warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, selamat datang di Smekgataanalisso. Nah, di Smekgataanalisso banyak sekali produk. Yang pertama ada lilin aromaterapi. Di sini lilin aromaterapi terbuat dari minyak jelantah. Yang kedua ada minyak kemiri yang banyak sekali manfaatnya. Salah satunya melebatkan rambut. Yang ketiga ada sabun. Kita memiliki dua varian sabun. Yang pertama ada sabun susu dan yang kedua ada sabun kopi. Yang keempat ada minyak angin aromaterapi yang dapat meredakan pusing, mabuk perjalanan dan masuk angin. Yang kelima adalah gantungan yang terbuat dari resin. Yang keenam ada solid parfum stick.